Reka nakwereke Suguje ntumuzi. Suguje ntumuzi. Ni umukozi w'Imana ubu. Yego. Kera yari umuntu aririmba akomeye uravyibuka kuri basosokeye. Yari umuntu akomeye. Mugubu nawe ni cyamare kurusha uko yarari. Satibi nawe rero ciyaza tugakora no mwuga wacu kuririmbira Imana yo mwijuru atari kuririmbira abantu tukora ku masantima yabo. Tukaririmba Imana yo mwijuru. Yo caba umustar kurusha kabisa. Yego. Tufate Apollinaire. Ndibaza ko Apollinaire ari cyamamare gusumba Satibi. Uligie kulima nk'indimbo ya Diamond nataka kulewa nanje nkaza kulima mana ndaguhimbaza ndaguha icyubahiro eske harimo abantu baryoherwa no kubona dance ibintu byo kuririmba nyene bari baririmba akamva bararyohewe muga hariho nabandi bake kandi wibuke yuko inzira ija mu ijuru ni mukiswahili bavuga ngo ni nyororo ni inzira ntoyi ariko ija kwa shetani inzira nini ya cyane. Turi Mirror TV 257 reka ndakuramutse inshuti mugenzi udahengesha kudukurikirana ndakwibutse yuko tukubera ikirore ngo nawe ubera ikirore abandi. Jewe ndi Jadogo Trip kuri kamera ndi kumwe na MK Merveille wari karafasha kugira ngo ama image agende neza cyane. Wamaze kubona sindi umwe ndi kumwe n'umuntu nga mbega ikiganiro cy'uno munsi kiraba kubiki ni ikiganiro twarabemereye yuko kenshi ku minsi y'Imana dimanche turagenda ama eglise atandukanye impano ziri mu ma eglise ni nyinshi cyane. Uno munsi rero twaciye kujya mbere mu bwiza mu rushengero rwitwa Cross Church ndoza benshi murabazi aho Chorale Trumpet Sound yo muri iyo eglise yariramutse nibaza yuko wari umunsi w'abaririmbyi kwerekana ubuhinga bafise mu ishengero Cross Church. Twahaciye rero tushobora kuyaga n'abagiye batandukanye ariko uwo twashimye gukora na interview ni Daniel umwe mu barongozi ba Trumpet Sound bo muri eglise Cross Church. Daniel ndakuramutse cyane. Ndakuramutse cyane Jado. Namahoro meze neza. Meze neza cyane rwose. Daniel nabwo akajwi kasa nakagiye kubera Daniel mana yanje reka turabigarukako. Daniel akazina keza cyane kubwi wanje kubera kari muri Bible mugabo mengo ka kera. Bona ni keza urazi cyo kasigura none. Imana niyo mucamanza wanje. Imana niyo mucamanza wawe. Hewe iryo zina burya ugitwa uricunga cyane. Ego. Daniel urumva yuko Imana niyo mucamanza wanje wawe inshuti mugenzi wiko dukurikirana ni keza gusumba ba Tony ba Jado. Neza cyane Daniel ufise impano zingana gute mu bintu by'umuziki kuko umuziki harimo kuririmba kuvuza gutamba kugira twabonye vyose uravuza guitar bass ngira nibindi urabivuza niyo twabonye uri kuno munsi kuri gahunda uraririmba neza uratamba biteye ubwoba hewe jewe impano zinovuga Imana yarampezagiye no kuri Imana yarampezagiye nafise impano zitari nke ndavuza guitar bass ndavuza piano hama nka leading worship team aho canka nkatwara haridinga indirimbo z'Imana hama ikindi naco ndavuga n'ubutumwa ndamuvuga ubutumwa yego prophète canke umuvuga ubutumwa gusa prophète apotre ntikariko umuvuga ubutumwa evangelique okay evangeliste Daniel hari abantu benshi bibaza ibibazo vraiment kandi na jewe ndimwo uno munsi ugiye kudusigurira Daniel niwe agira tubera ikirore uno munsi muri iki kiganiro inshuti bagenzi twibaza ibibazo bimwe kubera iki ivyamamare haba ku isi yose cyangwa muri iki gihugu cy'u Burundi ivyamamare mu muziki ukunda gusanga ari babandi twita ngo baririmba indirimbo z'isi abantu benshi murabizi benshi barabivuga umuziki mwiza ubuhinga n'ubumenyi buri mu muziki mwiza nguri mu baririmba gospel indirimbo zo guhayagiza Imana kubera iki none abamenyekana cyane abavyamamare arabaririmba indirimbo zisanzwe. Ego nagomba ndambwira bari kwadukurikirana kuri Mirror TV urabona umuntu wese arafise motivation cyangwa se arafise focus yiwe kandi muri no sutibayemo abantu barafise ibyo bakunda turi mu isi y'umwijima ikurigwa n'abantu benshi rero umbaje ico kibazo ni kwereke abantu barimba profane indimbo novuga sizi bazitindi profane zitari gospel zitari ama message burya umuntu ariko aririmba arafise message agomba gutanga kandi iyo message irafise abantu bayakira nk'akarorero turinge ururimbo rw'urukundo turafise abantu bagwakira turimba iby'Imana barafise n'abantu turafise n'abantu baza kuvyakira kubwi wawe bari ibintu vy'Imana bikurikirana bake par rapport ibintu vya shetani rero oya siyo ndiko ndagandaza ku kibazo wambajije no kuvuga twebwe turimba gospel turafise intumbero tugomba gushikako
turi kumwe kandi uzorabe cyane abo bose uri kuravuga ngo babe ibyamamare baba baciye he baba baciye muri korali kenshi rero ni nacyo gitangaje nyene baba baciye muri korali mugabo bakabona yuko umenga ntibiri ko birabandanya ibyo bashaka kuko iby'Imana si paf iby'Imana ni gahoro kandi rero nubwo wavuze uko hatufafise ibyamamare umuziki wa gospel bikomeye gusumba wo wibaza akarorero dufashe nk'umukozi w'Imana Don Moen tumuzi ni cyamamare kwisi yose arazwe dufashe Michael Smith abona barindi dufate Dudu ahane gwacu mu Burundi dufate Apollinaire ndibaza ko Apollinaire ari cyamamare gusumba Satibi bo ndaguha akarorero tuvugana ukuri nibaza yuko turimo tuvuga ukuri kugira ngo abantu tugerageze gusiguriranira eka namwebwe comments zanyu turazishaka kugira ngo muduterere ivyiyumviro Don Moen ahamagaye igikorane igiteramo na Chris Brown agahamagara ikiwiwe wibaza neza yuko ari ndeyoro nk'abantu benshi jewe ku bwanje fasha uburambe bwa Don Moen nkafata n'uburambe bwa Chris Brown turiko twavuze ivyamamare uburambe ho turavyemeranya yuko bose ni ivyamamare hinga bose ni ivyamamare kandi uravye neza Don Moen asumvye n'imyaka Chris Brown uri kuravuga jewe ndibaza neza ntakekeranya tubafasha abo bantu tukabazana je ndibaza ko Don Moen yoronka abantu benshi bo nimba ruka Imana ishimwe kubyo wanje je vyonjohera ariko tuve hanze tuze mu gihugu cyacu Burundi uri sûr yuko Dudu ahamagaye igiteramo Satu bagahamagara umuntu yava asumvye abantu wundi ni Dudu yosumvye ni cyake ni nakubwira rero tuhashika abantu barafise abantu bose babakurikirana aba bantu bagirimba indimo za profane ivyo baririmba sivyo bimotiva abantu bakijijwe par exemple nk'akarorero ugiye kurimba nk'indimbo ya Diamond nataka kulewa nanje nkaza kurima mana ndaguhimbaza ndaguha icyubahiro eske harimo abantu baryoherwa no kubona dance ibintu byo kuririmba nyene bari kwaririmba akamva baryohewe muga hariho nabandi bake kandi wibuke yuko inzira ijya mu ijuru ni mukiswahili bavuga ngo ni nyororo ni inzira ntoyi ariko ija kwa shetani inzira nini ya cyane shetani arafise aba followers kandi ku bwinshi ku murindi munini n'Imana irafise abandi bari kwarikurikira kabisa bari ayafise abandi bari kwirikira rero twebwe abari ba gospel ntiducike intege ngo tubafise abadukurikira tufise abantu badukurikira kandi si bake ego niko nakubwira neza cyane yagerageje kubisigura neza ariko nshuti bagenzi murumva yuko kuri wewe wumva yuko wakiriye agakiza wakijijwe uzi icyo kurikirana nibaza yuko nataka kulewa sico giteramo ngira wojamwo par rapport yo uri karirimba ati mana ndaguhimbazi urumva nagoma bwira bari kwa Miro TV ni TV itubera ikirore kugira natwe tubera ikirore abandi jewe mwaciye kuri jewe kugira nanjye shobora kubera ikirore abandi sivyo uravyumva abantu turirimba gospel twari tukwiye canke abantu bari kwadukurikirana bari bakwiye gukurikirana indirimbo z'Imana kuko nizo zifise imessage gusumba kuri mu rukundo wanashimurabe hariho abarimba profane benshi baca batanga kugira gute gusimbira mu ndirimbo z'Imana kubera iki y'amajambo y'urukundo barayiririmbye gutaba hacika habura vale sivyo ariko twe turimba amajambo y'Imana ntahera na gatoyi hari akaroro waduhaye ko muririmbye Satubi nk'uwo mukuzanira n'ubwahi butumwa wocumuha kugira ngo waze amari cyamamare yo amajambo y'urukundo ntazahere Satubi ico muzanira ngaha tukavugana no mubwira yuko kuririmba ni vyiza ariko kuririmba naho umenye icyo kuririmbira ni vyiza kandi kurusha sivyo simvuze ngo ngomba kwataka umuntu wareke kurikora vyakora ariko focus message uri kuratanga ifasha ubutumwa arashobora kureba Satubi jewe ntumbone ukunda kwikana n'abaririmbyi ba profane ndakwikina gose mugabo abarimba gospel nabo urumva ko ariyo kariye ndimwo nivyo bitegeza gukurikana bose kugira uronke iyo experience nyene mugabo ndiko ndaraba message turiko turatanga Satubi arashobora niba tarakira n'agakiza arashobora gukakira agakiza bizoba byiza kurimba za ndirimbo ziwe abantu bazoshobora mukurikira cyane mbere bona shima reka nakwereke suguje ntumuzi ni umukozi w'Imana ubu kera yari umuntu aririmba akomeye uravyibuka kuri basosokeye yari umuntu akomeye mugubu nawe ni cyamamare kurusha uko yarari Satubi nawe rero ciyaza tugakora no mwuga wacu kuririmbira Imana yo mwijuru atari kuririmbira abantu tukora ku masantima yabo tukaririmba Imana yo mwijuru yo caba umustar kurusha kabisa yego